Mushana Productions. Mbwenu ka tureebe aha minyeeto enfumu y'omwana owaarazire nigwo gwaba guri omutwe gw'ebigambo. Nitwenda kureeba omunyeeto ou omuzaire arikwimuka akateekateekyera, ou nyina arikwimuka akatwara enda emyezi mwenda ari omunda, enda neemuriisa eiju, neemuriisa ebitakuriibwa, bwanyima y'ebyo byona yaamuzaire, abamwe nibafeera omuzaire ba. Bwanyima y'ebyo byona, omwana ayemerera aho, agambira ishe nainga nyina ati, Otakaamanyira! Otakaamanyira! Nitwenda kureeba omutsigazi ogu, waareeba yaayemerera, yaagambira ishe ati, Nyowe mpa omugabo gw'ebintu byangye ebi waakundagire. Mpa omugabo gwangye. Ishe nawe tarabaire mubi yaababaganisiza hamwe eitungo rye ryona. Yaagira omugabo ogu nigwo gwakuriire guri ogwawe. Omwana yaaguguza yaagyenda aza omu nsi endiijo. Aho niho ndikwenda twecumitirize. Omuzaire naimuka, nimwebaza itwe turi aha mukoro gumwe, omushaija yaiza yaiza hariho ogwo omushaija ou turikuzaana nawe nakira ku actinga nka faaza. Kandi ni faaza tikugira ngu n'omu firimu honka. Kwonka omuri kyo kyenyine ni faaza. Abaire nashaguza emyaka ikumi omu bwa faaza. Omukoro yaguteeka omu ka yaabo. Mbwenu eki n'ekitworekire nk'omwana omuzaire naimuka guza asiina, guza agaaja, guza eitaka, aconcoboza, asiiba kwe, abamwe bainemu endwara za ulcers n'ezindi nyingi ahabw'abaana. Omwana wangye ashome, omwana wangye atareebeka kubi, eminyeeto abari aha nimwe ndikugamba. Omwana wangye ashemere. Ayesiibyakwo, araarakwe, n'obundi aba ari omu aza kurya ekyokurya, aijuka omuka. Abaana bangye tibaine school fees. Arwana, arya looni emuri aha mutwe, naabaramu abaana bangye baaza kushusha kubi. Kwonka omwana torikukimanya. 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 Nooreeba sho omuha mutinzi, oreeba nyoko omuha mutinzi. Yaakwata obutungi bwe bwona, yaagyenda yaaza omu nsi endiijo. Yaakora biiha? Yaakora ebi. Empare hati nitujwara baransi. Damage style niyo eriho. Omuzaire twakimumanya nk'omuzaire, eby'okweshemeza nibyo turimu, tirikubaasa kwijuka enyima abazaire baitu oku bariyo nibabonabona. Tirikubaasa. Omu mazima yagyenda yaaza omu nsi endiijo yaashiishagurira ebintu bye omu micwe mibi. Omuzaire oriyo n'omwana noteekaho aka noyenda omwana waawe abe kurungi kwonka omwana tikyariho tikyariho. Za aha pooriisi oreebe emishango ei abazaire barikutwariraho abaana. Za aha pooriisi. Omuzaire tihaine eki arikukwendaho kureka okureeba ngu nyentsya yaawe yaagira ki? Yaaba gye. Oyemerere aho orarye omuri sho amaisho, orarye omuri nyoko amaisho. Nyoko! Ooh! Ooh! Nikishwaza. Ngu ebintu ku byaherize kuhwaho, ebyo ebi oriyo nookora byona, hariho ahu bikuza kukoma, nyabura otakaakyebwa. Waateera sho ekityooro, okaajuma nyoko, omanye ngu hariho ahu birikukoma, tibirikugumizamu. Tibirikugumizamu nibakubeiha. Omuzaire naconcoboza looni emuri aha mutwe, omwana torikukimanya. Omu mazima noyetaaga okugarukira Mukama. Noyetaaga okwebuuza omu mutima. Mbwenu ku ebintu ku byahweireho, omuntu ou baabahaire ebintu bingi ku byaherize kuhwaho, yaayebuuza ati, Yaafumbire aha mpunu kureeberera empunu, eby'okurya ebi zaabaire zirya nawe nibyo yaabaire agira ki? Omuntu owaabaire ari omu ka yaabo ashemereirwe, eby'okurya by'empunu nibyo yaabaire arya. Ku yaaherize kwebuuza byona ebi ebi oriyo nookora, nooja omu b'abazaire, biza kumara nibihwaho. Yaayebuuza ati, Abapakasi ni bangahi abakorera tata bakarya eby'okurya bakahika aha kiro? Haza nyowe ndi hanuya, enjara neenyitira. Mbwenu ku aimukire kuza owa ishe, yaaretana aha irembo, ishe yaamureeba, yairukanga yaamutangirira. Hakaba hariho mukuru waabo yaatuura omuka. Akarekaza omu bazaire, Naimwe nimukira kutwarira aho abaana abu mukuba mutwire nabo omu ka, mubatwarire aho nk'ekitaine mugasho. Reero abo abatwire okwe n'obwo tihaine n'eki bakorayo ekibagasira eka, akireetwa aho ogira ki? Mbwenu nikimanyisa ngu omutabani omukuru akaba ahikire. ahikire okuguubwa kubi. Akaba ahikire, Ntuura naiwe ebiro byona, tokampaga akabuzi ngu naanye naashemererwa na banywani bangye. Kwonka ishe embabazi z'omuzaire yaagira ati, Murumuna waawe ogu akaba afiire, hati yaagira ki? Yaazooka. Eshi omunyeeto okwo okuzooka nk'eri izooba, okamanya ngu okujuma nyoko ni kibi, okamanya ngu okujuma sho ni kibi, okamanya ngu okujeemera abazaire baawe ni kibi, ku okuzooka nk'egi shaaha, eshi omu mazima sho akaakwakiira nainga nyoko akaakwakiira? Omuzaire tihaine eki arikukwendaho kyona. Tikiriho! Nayenda okuba gye kwawe okw'eri izooba na n'okwa ryari n'okwa nyentsya. Omuzaire tihaine eki akukwendaho. Eki k'okuzooka nk'ekishaaha. Eki k'okuzooka nk'ekishaaha okamanya oti omutwazi agaruka aha ishomero okwata eibaare nkarirekyera omwegyesa ni kibi. Eki k'okuzooka nk'eri izooba okamanya oti okukwata omuriro nk'osya ekyombeko ky'eishomero ni kibi. Eki k'okuzooka nk'eri izooba omu mazima omuzaire waawe akaakwakira. Akaakwakira. Mukama asiimwe! Mukama asiimwe! Eminyeeto Mukama asiimwe! Nimubiiha mubihuriire, mubihuriire. Imagine omuzaire naagira ati aguze eitaka risinge omu banka akwate amatungo agaguze aconcooza ohike aha ishomero niiwe okubanza kurekyera eibaare okwate ebirahure by'eishomero. Torikubaasa n'okwebuuza oti omuka ahu ndiyo ninza tariyo sente z'okugaruka kushashura akiine looni ekimuri aha mutwe agarukayo arya endiijo y'okurihiirira emishango ei okozire nkahi? Eshi okuzooka nk'eri izooba Mukama akaakwakira. Omunyeeto Mukama asiimwe! Omunyeeto Mukama asiimwe! Omu, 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 Reveranda nyamba onshomere enfumu eshuura ya kana orw'okubanza. Baana bangye, mugwe mutegye amatu okwegyesa kwa Shoimwe, kandi muteho omutima, mubone kugira okwetegyereza. Mwebare munonga baana bangye. Tega okutu kwawe, hurira omuzaire waawe eki arikugira ki, noija kurugamu ow'omugasho nyentsya. Noija kurugamu ow'omugasho omu ka yaanyu. Noija kurugamu ow'omugasho omu kyaro kyanyu. Noija kurugamu ow'omugasho omu kyanga kyawe, omu ihanga ryawe. Hurikiza abazaire baawe, bahe ekitiinisa. Imwe baana mwe abarikuba bari aha ishomero, abazaire baanyu bakiija kubataayaayira ahabw'eshusha yaabo mukabeeshereka. Muzooke nibo bazaire baanyu. Imwe abarikugyenda mukaza za Kampala mukitunga esente mukeebwa abazaire baanyu enyima, muzooke! Muzooke! Omuzaire naakwendaho ki? Okumuteerera esimu, okumuhika okamuramutsya, okuhika okamubuuza ori ota. Kyonka ahabw'okuba torikumushashura okagira ki? Tokubaasa. Tokubaasa. Reeberera omuzaire waawe omuhurikize, mwakureho omubuuze ori ota maama, ori ota taata. Ni baingi abarikwetenga ekyo kwonka batarashangireho abazaire baabo. Baingi baahiiriirwe waatungire akagisha waashangireho abazaire baawe nainga abaakworeire. Bakunde, baheereze. Mukama asiimwe. Bari za Kampala noogira oti, I'm busy, you know, nowadays I have to go, oi. Omuzaire waawe kuri atarakugiriire kaire kuri oriho, kuri oriho. Then omuzaire akyeza kufa, ha, oreeba za hama zareetwa aho, oreeba ba minisita, oreeba ki? Obwo bwire ku otarabahaire. Mukunde abazaire banyu, mukiteeke omu mitima yanyu. Okutandika na n'erizooba, imwe minyeeto mwe kibakuriremu. Omuzaire waawe akarwana munonga okureeba ngu waahika ahu ogizire ki? Ahu ori, omuhe ekitiinisa. Ku oraamushobeze, ija omu maisho ge, omwinamire, omusaasize. Omuzaire naakusaasira. Waareeba akashiishagurira ebintu by'omu micwe mibi, yaagyenda, akaabaire. naamucwa, akireeta n'aha irembo akwata eicumu agira ati, Otakahika! Kwonka yaagira ki? Yaamwakiira. Eki nkaahemukye eri izooba zooka ogirire esaasi z'omuzaire waawe. Kandi okimanye okyombeke omu mutima, omanya ku ni kirungi okuhurikiza abazaire baawe kandi okabaha ekitiinisa. Ahabw'okuba abaana baanyu abu mukwija kuzaara baraakora ebyo ebi bariba nibabareeberaho. Ku muraaze okwe za Kampala, za Mbarara, za Kasese, mukabura kwija kutaayaayira abazaire baanyu. Omu mazima n'abaana abu murikuzaara tibaribatayaayira naimwe. Mube nimukimanya. Ahabw'okuba nibakora ebi barikugira ki? Ebi barikureeba. Omuzaire tokamushashura okamubaasa. Tikirikubaasika. Tikirikubaasika. Mukama asiimwe. Ebigambo ebyo ni birungi. Muteege abazaire baanyu amatu, kandi ebi baraabahabure mubiteeke omu nkora. Ku oraashobeze omuzaire waawe, omu mazima mushabe okusaasirwa. Naija kugira ki? Naija kusaasira. Mukama agume naimwe. Kwonka shi ka yaasiibayo mazima. Kwonka shi mukyara ku origusyoka waaburirayo? Haine obu naabanza kushabisa nk'omuka, kwonka reeba naija mazima. Hati mbwenu reka tubanze tushabe. Tushabire ekibiina kyaitu eki ekya Mazaazi kibaase kutubeera eky'obuhanguzi, kitubeere eky'obuhanguzi kandi kitubeere eky'obusinguzi kugira ngu n'abantu abaritushangaho nyentsya bagire ngu bagire bareebe ahu twatandikiire, bareebe ahu twahika, mazima kitusinguze. Mbwenu niyo kireeze tushabe. Ai Taata Nyamuhanga omurungi, nitwenda kukusiima ahabw'ezi eshaaha ezi waabaasa kutureeta okatuhitsya aha. Nitukusiima ahabw'embabazi zaawe, nitukusiima ahabwa rukundo yaawe, nitukusiima n'ahabwa Revuranda waitu Mugusha ou batuhaire. Nitukusiima Ai Taata Nyamuhanga ahabw'ekibiina kyaitu kya Maazaazi. Mbwenu Mukama, nitukweta reeba omu.